Lei la fó dalan ba família sira atu simu direitu mártir sira ne'ebé luta. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hateten, maske antes ne'e iha família balun simu ona direitu mártir sira ne'ebé luta, maibé daudaun ne'e governu deside hodi altera lei Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál, hodi muda inan-faluk no oan-kiak sira mak bele simu. Liafuan sobrevivénsia ne'e husu ba públiku no husu ba liuliu ita-boot sira média ne'e basta entende liafuan sobrevivénsia. Sobrevivénsia ne'e, nia labele sa'e, labele tesik, nia tenke tun. Nia tun, nia tun ba sé, tun ba faluk ka oan-kiak. Ne'e ba nasaun, hotu ona. Tanba liafuan sobrevivénsia ne'e la pas atu aplika ba ida-ne'e. Lei rasik klaru, kuandu la iha ona ema rekere hotu ona. Maibé, atensaun, liafuan sobrevivénsia ne'e labele atribui ba maun-alin ne'e la iha dalan. Ita rua maun-alin, ita na'in-rua la dependénsia ba malu. Ita rua oan-kiak dependénsia ba ita na'in-rua nia inan-aman ne'e. Tanba inan-aman mate ne'e, ita rua oan-kiak, ida-ne'e mak loos. Iha fulan Marsu tinan 2024, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei ba alterasaun datoluk, lei númeru 3/2006, loron 12 fulan Abríl, kona-ba Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál, no iha fulan Abríl tinan ne'e iha diskusaun terseira alterasaun ba númeru 3/2006, loron 12 fulan Abríl, kona-ba Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál, ho karáter urjénsia, ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ho votu a favór 44, kontra rua, no abstensaun sia. Marito da Costa, Emerenciana Martins, GMN.